Miyo ntsena aka kinaatsimiwa ti Nii Saidi Athuman, kanamalimi ya distrito yo Parapatho, posto administrativo ya Maponto, comunidade Mwaini. Miyo vano kinlima mmatta mwaka ni taratore. Koopaceryaru opatthula mmatta mwaka ni taratore, koophwanya okathi wa muteko woolima ni kinnaaceera maruwerero. Woopaceryani kaalimaka niihipa, masi nteko ola waari nteko woolipa, olime matta ya ekitari 1, mwaha waale woohikhalana makhuva ni ekuru, koohiyo lima niihipa, vano kinlima ni taratore. Mwaapatthulaka ni taratore, munnipattakhula etthaya woowiixerya wakhanlaya woophiyaka muloko 3 ya isentimetro. Ni opatthula niihipa khamumpattakhula mphaka muloko ni 5 esentimetro. Opatthula othikila opitukuxa etthaya mpakaka makottro. Entthuniha onaanela saana weetthaya ni waalaka woowaakuveya. Opatthula ni taratore ennikhaliherya saana etthaya wi naale ekweeheryaka wunnuwa saana wa ipyo, okhaliheryaka mutathaari ompacerya omela, innuwaka ottharelelaka etthaya. Mutthu mukumi wira opatthule ekitari 1 yeematta niihipa, wookhala oopiha mahiku muloko 3 a muteko, opakaka kula nihiku iwoora 6. Ni opatthulaka ni taratore okathuwo onnivukuwa, okhanle waattamelelaka iwoora 2. Ematta aka ya 1 ekitari, por exemplo, kinlima nihuku 1, khupatthulamo, khutottelela mmooteni mmwe, mvo akhiluurera. Ovarutha muteko wooreerihela etthaya nisuwelaka wi nimpacerya opatthula. Muteko ola ompwexaka sa makottho ni mawowo eetthaya, mukhaliheryaka oreerihela weetthaya ni mmwaryamwaryaka etthaya. Ovarutha ni taratore, muteko mmosa woottottopeliha maruwereryo, ni onnikhaliherya oreerihela etthaya yoolemela, ennikhaliha okacamiha wunnuwa wa malaxi, ennaaceera omumulela weetthaya, ennaaceera muteko wa miri ni inama sa mutthayani, ekhaliheryaka nsoo maruwereryo weekitari. Okathuula ovinre mwaapatthunle, okathuula ottharaneya mwira onvarutha paahi. Okhala wi kahiyono wi kula ekwaha enttunaxeya opaka miteko soomiili. Ni maroromelo oovarutha annooniha olattana ni opatthula. Maana ikwaha ikinaku mutthayani mooveya, ovarutha onaakakhana ni opatthula. Ni etaratore muteko woowaakuveya, wookhweya ni wooreera. Ematta yoolikana epula yarupa vale, maazi utene anaakela saana. Kimphela waahimeerya atthu utene wira nteko woolima ni taratore oreera, nteko woolima ni taratore waakuveya, nteko woolima ni taratore ti wa mureerelo.